...fondo professionale, pellegrino Artù, sederò... ...aah... ...dice... ...ehi... ...bravo cretino! Ribusciato... ...quanti guai hai incombinato... ...ribusciato... ...ma stavolta sei rovinato... ...questa sera non ritorni a casa... ...non ritorni... ...nella cella forse due giorni... ...tu soggiorni... ...ma tua moglie non è spaventata... ...si fa pure una risata... ...aah, il mare è bello! ...erò già informato... ...è bello il mare oggi, dai! ...la faceva... ...ribusciato... ...il tuo cana a terra ha cagato... ...ribusciato... ...la paletta te la sei portato... ...ribusciato... ...quanta carta a terra hai buttato... ...buongiorno buongiorno... ...buongiorno buongiorno Marletta... ...buongiorno buongiorno buongiorno... ...io... ...buongiorno oggi ho messo questa canzone... ...perchè... ...c'è la baby gang... ...la baby gang... ...che vorrei salutare... ...per le puttanate che fate... ...per le cazzate che fate... ...perchè voi non vi rendete conto... ...fino a quando non venite... ...non venite... ...non venite beccati... ...da gente... ...che più malata di testa di voi... ...perchè ho sentito altre cose... ...altri episodi... ...che veramente... ...che mi ho visto a spiegare cari amici... ...c'è i ragazzini che... ...chiedono una sigaretta... ...se il ragazzo... ...non ce le ha... ...lo picchiano a sangue... ...c'è... ...quattro o cinque persone calci... ...schiaffi... ...c'è... ...veramente... ...non... ...non esiste proprio... ...ragazzi... ...rendetevi conto... ...ci' non è questa... ...la... ...il divertimento... ...il divertimento... ...ci sono tantissime cose... ...per divertirvi... ...ma... ...vi rendete conto... ...vi rendete conto... ...quà è bellissimo... ...il mio posto preferito... ...però... ...è ancora... ...e ancora... ...vedete... ...vedete... ...ve che bello il cane... ...ci'è Beluca... ...bellissimo... ...buongiorno a tutti... ...buongiorno... ...buongiorno... ...Giselle... ...Lella Maria... ...buongiorno... ...Nuccia... ...Nicola... ...Michele... ...Rocco... ...Rocco... ...Ombretta... ...Floriana... ...Nicola... ...Ruggero... ...buongiorno... ...buongiorno... ...buongiorno ragazzi... ...buongiorno a tutti... ...Ii... ...vado... ...che' schifo... ...che' cosa porta il mare... ...quando c'è... ...c'è... ...eccola... Eyyy... ...oggi e' venerdì... ...venerdì... Sette Ah che bello, che bella la mia cartolina Ecco, ecco amici Svegliarsi con questo spettacolo Che spettacolo, che spettacolo Questo è il mare che voglio vedere, no? Il mare agitatissimo Vado con il col che si indammà Vado con il col che si indammà Vado con il col che si indammà La signora che aspetta Un po' l'oletto si muove Ieri è mezza di sciogli Stai rotto, sei scuffetto le fette Vado con il col che si indammà Vado con il col che si indammà Vado con il col che si indammà Buongiorno, buongiorno Buongiorno Pasqualina Buongiorno Giovina Buongiorno French Buongiorno Carmela Giuseppe, Michele Ciao ragazzi, buongiorno Pichete una pastiglia Pasqualino, pichete una pastiglia Pichete una pastiglia Pichete una pastiglia Che da blanda Fai sicur Stacosco, pietro, pietro, vado Da tutti i farmaci E tu parli Da danno por tu sensazioni Oh Pichete una pastiglia E niente, oggi voglio I miei saluti vanno Al mitico Massimo Lorusso Il fratello di Roberto Che oggi si opera Spero tutto ok Spero un grande saluto Un grande abbraccio E soprattutto Speriamo che va tutto bene Dai È una piccola operazione Stai tranquillo Stai tranquillo Fratello Un salutone Un abbraccione Voglio Voglio anche salutare Chi festeggia Qualsiasi ricorrenza Tipo Combleanni Ricorrenze varie Che da festeggiare Festeggiate Festeggiate Poi Poi un altro discorso Dei locali Che Finalmente qualcosa Si è mosso Finalmente qualcosa Si è mosso Perché bisogna avere Anche un po' di rispetto In più Un po' di rispetto In più Perché chi Non vuole Che non dovete lavorare Voi dovete lavorare Perché Voi siete l'economia Di Barletta Ma con rispetto Perché poi A Barletta Si dice E allora Ognuno si deve assumere Le proprie responsabilità Punto Questo è il mio pensiero Perché ci sono Delle regole Ben precise Che non vengono Mai rispettate Per tanti motivi Io dico sempre Nella vita Chi non ha peccato Scagliarsi La prima pietra I potrò A ruir I potrò In there Che bello Che bello Menomale che ci abbiamo A lui Festa della Festa della Maria Vergine di Lourdes Il primo febbraio L'1 Non vedo L'altro Qui siamo al 7 Sarà fino all'11 Forse è l'11 Un saluto A tutti quelli Che vanno a fare footing Un saluto A chi va a lavorare Un saluto A chi sta al bagno Un saluto A tutti Un saluto A tutti Buona giornata Buona giornata Poi dite che la Barsa Non lavora Vedete La prima mattina Già stanno a lavorare Buongiorno Michele Buona giornata Buona giornata a tutti Barletta Ciao a tutti Grazie Come al solito Vi voglio bene Buona giornata A tutti Di nos for carni Grazie a tutti.